Jaskółka. Gŏdajōm ludziska, że we Mszanej kole Wodzisławia co drugi Tatar abo Tatarczyk sie zowie. Miana majōm roztōmajte, ale nazwiska podane. Bez mała w downych wiekach ôsiedlili sie tam dziki wojoki ze wschodu, po srōmotnyj klynsce na wodzisławskich bagnach, kaj pokōnali ich miyszkańcy wodzisławskigo grodu. Mono i we Mszanie sie ôstali, ale kaj indzi przeszli choby tyn chłop ôgnisty, co ino czerwiōnõ łōnã i popioły za sobōm zostawioł. Eli kery ôbstoł po jejich napaści, szoł w jasyr, swiōnzany powrózkiym, jak tyn, niy przimierzajōnc, baran na lańcuchu. We zocy Tatary miały młodych syneczkōw i dziołszki, a już nojbardzij piykne frelki ô jasnych szkutach, bo za take dzieweczki mogli dostać srogo zapłata na jejich torgu. Tam kaj na tych swojich sztandach ludzi wystawiali za niewolnikōw. I tak sie stało, że łapli tako jedna piykno dziołszka, co to była jedynōm pociechōm na stare roki ôjcōm, kerzy uciekli do lasa przed dzikimi wojokami. Dziołsze niy udało sie skryć. Tōż była zebrano wroz z inkszymi borokami w daleki kraje. Kupiōł se jōm tam bogaty panoczek, kery ji zaprzoł i wziōn se jōm za baba. Kupowoł ji piykne klajdy, strzewiki, załośniczki, kety, wōnidła i roztōmajte ciaciki, bo mioł jōm w zocy. Ône jednak było sztyjc tyskno do ôjcōw. Niy poradziła spać, maszkiety ji niy smakowały, ze kwiecistych sztofōw niy była rada. Sztyjc ino rzykała do dobrego Pōnbōczka, coby jōm przeniōs do małej drzewianyj chałpeczki, kaj boroczki jeji ôjcowie ślimtali, bo myśleli, iże już swojij dziołszki nigdy niy ujrzōm. Dziołszka sztyjc ino spōminała ta swoja dziedzina i lichła w ôczach, lichła, aż jednego dnia była już tako lichućko, tako malutko wysuszōno, lekko jak pierzi. I dobry Pōnbōczek zmiyniōł jōm w maluśkigo ptoszka. Nastroszōł tyn ptoszek swoje piōrka i ôdlecioł w daleke kraje, kaj stoła mało chałpeczka, we kerej jeszcze żyli dwa staruszkowie. Tam ptoszek ulepiōł se gniōzdko z gliny, we chlywiku blisko ciaper kuchnie, kaj dziynnie rano mamulka chodzili mlyko ôdcedzać. A kedy ôboczyli takigo piyknego ptoszka, dali mu na miano Jaskółka.